Hi, hello, kardom, namaskar, welcome to my YouTube channel. Pini nanglitum aphan nangpaklang ponji lake Kangthilangso alangsun. Kangthilangso alangsun konatlo kedo? Lake Den Arong. Den Arong kopunatlo kedo? Dokmoka apar chot. Lasi penang atum ke kachininelang dolang tahai, Den Arong konatlo, Den Arong kopulo. Lasi Den Arong kedo lake Dokmoka apar chot. Dokmoka apar chot Den Arong alongsi Kangthilangso alangsun kedolo. Kangthilangso lake Karbi Anglong along lata isi nongnam kachethangnei alangsunlo. Dak tangte alangsun langdam sinang, kadokave ta video skip rinon, nanglangdun thornon, nanglitum kopi pima koson son ma nangthekdun longpo, lasi dak tangte dam sinang. Kedam nangji atovar labangke main road pen right side nasi nanglutpo. Main road pen arlo nanglut chok ta penang an kedam ajak ding nanglang. Lapusonsi dambom, dambom, dambom nangpo. Rong arlo si lut nangpo. Atovar abangke arlo an abangke keheno ta dolang, lapen akeme ta do, adak pen adak, lapuson jat. Sitame rong arlo atovar mati di, lapusi dam nangkokpo, dak tangte. Non abangke an cholang. An chonangkok mati di, an kehelo pensi kevang mati, pok ingchir duk ke ho. Lasi an cholingpo, anke alangsun nangpaklang ponthupo. An chotang atlo, nonke alangsun along kapale damji aphansi dambomlo. Lasi alangsun leji dokdoklo, a video abang nanglangdun thornon, anke nangtum alangsun theklongpo. Kali tangte bamo pen nangtum nanglangdun pen non alangsun ketheklongji dokdok apor nangtum video skip chek pulo tangte nangtum nangthek longledetpo. Lasi non ne dambomlo lake alangsun along. Dak tangte kadokave ta nanglangdunnon, theklongpo. Ja lahenlo alangsun ke, adung pen an pali sinang. Dak tangte adung an. Finally alangsun adung an nanglelo. Lasi nanglangnon, alangsun abang langmepik ho. Ekdom lisi puset. Cinematic a video le lang nang tangte.